Champagne Moussé Fils can be found in the village of Quille that lies in a small valley leading into la Vallée de la Marne. It doesn't look as though there's much going on, but I know that's not true because it's harvest time. I think the best place to look will be up on those slopes you can see in the background. Wow, that was a bit of a climb, but now I'm up here, it's well worth it. The views are spectacular. Over in the distance is where the Marne River runs, and here you can see how steep the slopes are. Coming up here every day to work the vineyards would certainly keep you fit. And of course that's Quille just down below. But where are all the pickers? They were clearly here not long ago, and it looks as though I've come to the right place. Ah, there's someone. I'm not sure what they're doing, but perhaps I should follow them. No need. Here come all the pickers. It looks as though they've just finished picking for the morning and are off on their way down to the village for a well-earned lunch. Vous laissez les paniers là? En bas. It will be a while before these cases of grapes are loaded onto the tractor and get down to the press house, so we've got time to go down there now and meet Cédric Moussé. The first thing that strikes you at Moussé Fils is the incredible new winery building. How long did it take to build, Cédric? 20 jours. 20 jours ouvrés, un mois. Il a été préconstruit en usine et tout est arrivé en camion. 48 camions et ils ont tout monté. Mais 48 camions, même les fondations sont arrivées sur un camion. Et ce bâtiment, on pourrait imaginer de le démonter et le remonter ailleurs. Mais c'est vrai, c'est un Lego. Oui, mais par exemple, je vais dire une bêtise. Demain, on veut agrandir derrière. On rouvre les panneaux là. C'est-à-dire que la grue elle arrive, on enlève un bout du toit, on enlève les deux panneaux là, tac tac, et on agrandit et ça nous fait une porte. Il n'y a même pas besoin de... c'est du silicone. Donc tout est emboîté les uns dans les autres, mais on peut très bien imaginer d'enlever un panneau et de ragrandir le bâtiment, sans avoir à mettre un coup de marteau-piqueur. The air conditioning system is what's called a Canadian well. Air is sucked into a grid of pipes buried 4 meters underground, where the temperature is a constant 12 degrees centigrade. The air is then pumped out into each part of the building as needed, and there's no more than 4 degrees variation in temperature all year round. That's perfect for storing champagne. There's almost no maintenance, and it costs next to nothing to run, thanks to the array of solar panels on the roof. Ce que l'on produit quand il fait très beau, c'est un mois de consommation de ma maison. En instantané, on produit 50 kW. C'est-à-dire qu'on produit de l'énergie pour 30 foyers. Meanwhile, those grapes we saw earlier have been delivered. Cédric's unloading with the forklift, whilst some younger members of the team are doing some important quality controls. Donc j'enlève là comme il y a 11 caisses avec la palette, ça fait 73 kg. J'enlève 73 kg sur la pesée et j'ai le poids net. The drive and energy are supplied by Cédric's father, Jean-Marc, who manages everything with the confidence of a man who clearly loves his work. Ah, nous on est des malades du meunier. Oh non, si, on adore. Oh, de malades, d'accord. Ouais, dans le bon sens, hein. Oui, dans le bon sens. Oui. Des lovers du meunier. Que des meuniers On a 91% de meunier. 91 ouais. 3-4%, un peu plus de 3%. On a une parcelle de blanc, de chardonnay, et on a le reste en noir. J'adore ça. J'aime bien vinifier le meunier. Ah oui, j'aime bien, c'est souple, c'est fruité. Il n'y a pas un cépage champenois comme ça. Il n'y a que nous. Et puis en plus, il est bien adapté à notre vallée, enfin à nos vallées. À Quille, on a un vignoble particulièrement compliqué, extrêmement pentu. Ça met beaucoup de temps à sécher, c'est de l'argile vert pour faire des briques. Avant, il y avait 2 briqueteries à Quille. Nos ancêtres, il y a une partie de la famille Moussé qui faisait des briques. On retrouve des briques Moussé et Quille. I asked Jean-Marc what he thought when he heard people say that Pinot Meunier isn't as good a grape as the others. Ah non, bien sûr que je suis pas d'accord, mais en plus c'était, je dirais, le négoce,
Ça l'arrangeait bien de dire ça parce que comme ça, il achetait beaucoup de meunier pour pas cher. Et non, c'est intéressant à vinifier le meunier. Il y a des parfums que les autres n'ont pas. Hein. Le pinot noir, il a plus de puissance, il est plus vineux, mais il n'a pas le fruité du meunier. Hein. Tu sais qu'on a quand même des gens qui ont été vignerons avant nous, et si le meunier il a été planté en grande majorité dans la vallée de la Marne, c'est qu'il y avait des bonnes raisons. Et ça, c'est l'âme de la maison. On est aussi profond que Horace. Notre slogan, c'est 10 prix meunier. Profondément meunier. It's great to see people enjoying their work so much, which is just as well because there's lots more work to do. After each load of grapes has been pressed, the press has to be emptied, then cleaned outside and inside. The used grapes taken away, and everything made spotless, ready for the next delivery of grapes when the whole cycle will start again. So this seems like a good moment to say au revoir to the team at Champagne Moussé Fils and to relax with a flute of their superb champagne.